Tsis hais nej tsis hais kuv, kuv kuj yog ib tug me nyuam ntsuag thiab xwb. Kuv txoj lag luam kuv yuav ua mus yav tom ntej, kuv xav tias kuv twb mus ua hauv lub tuam txhab Xab Poj Laib lawm. Tam sim no kuv tab tom nrhiav phua los koom tes nrog kuv mus ua xwb. Yog hais tias leej twg xav ua los qhia rau kuv paub. Peb lub tuam txhab ntawm no tsis yog lam hais na. Tus ntawm no los yog kuv tus me hu ua Maiv Xyooj no, kuv tus me na. Ho ob tug tom no los yog kuv ob tug FC nyob rau hauv kuv lub tuam txhab na. Yog tias leej twg xav mus ua pab txhawb rau tus kheej ib yam li yus lub neej tseem txom txom nyem na. Tam sim no yus nqis peev ntawd yog tias peb teb chaws Nyab Laj no nqis peev no ces tias peb cawj ib puas nees nkaum txheeb na. Yog tias leej twg tsis tau pom kuv tus Facebook los yog tej ntawd, ces kuv tus Facebook tias Tu Siab Nrog Moob no na. Es yog tus ntawm no kuv mam tso. Hais tias leej twg xav koom tes nrog peb ua lub tuam txhab ntawm no, kuv yeej hais muaj tiag tiag, tsis yog lam hais na. Yog tias leej twg nqis peev tag lawm, yog tias koj ntsub tau plaub tus phua los keeb, koj txuas koj ob txhais tes mus. Ib yam li ntawm no koj tau saib ntawm no na. Koj saib ntawm no tag, ces yuav txuas ib yam li ntawm no mus. Ntawm no yog ob txhais tes uas nws txuas ntawm koj txhais mus na. Koj yog tus nyob saum toj, ces koj ob txhais tes yuav tsum mus nrhiav phua los txuas koj ob txhais tag, ces koj ob tug phua ntawm koj ob txhais yuav rov qab mus yos los txuas mus, es lawv thiaj muab tso npe tas mus rau hauv, es lawv thiaj tau nyiaj thiab koj thiaj tau nyiaj. Txawm tias txij hnub koj mus qeb plaub lawm ces koj kwv nrhiav phua xwb, tab sis koj ob tug phua ntawd nrhiav phua los txhab koj ces koj kuj tau nyiaj xwb na. Tias yus nrhiav tau txog plaub tug phua ntawd no ces ib tug yog 700 txheeb na, ob tug ces ib caug plaub na, ho yog tias plaub tug lawm no ces 28 na, tab sis tseem muaj ib caug tsib thưởng rau ib yam li hauv lub tuam txhab thưởng rau yus na. Yog tias leej twg xav ua